Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Yawmyaq mir byanlar-euq mya, aqyuif aqnyir naeq-aer maqya dzoer-euq. Aerlawr khawf nymrcif-aq, aqyuif aqnyir naeq-aer yadzoer lar-euq mirnae laqkhaq caer duidui nya de. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif khawf tiqmir aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq zmq-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Haeq gardeur hawluf-eu deuq, jeqnan hawlar-euq maqngeur nar, parho povlar-euq deuq-anr heulof bisiq bigaq ma de. Nawr gardeur par anrlar nae hawpov lar-euq nar khawfni, tiqpov hawjeq parhaw tsaf nya taef-a laer aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqtaq-eu dzawgeuf nga laer ngar heugar aerpov taq ma. Aqyuif aqnyir-or, iqnan tiqkawv lof-aer aqgeu jeq garkawv dzawgeuf lar nga laer aer-euq nar, tiqkawv lof-aer huiqlar-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf le. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf Kalizaq geuflar-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya lar-awr, saqlaq geuflar-euq nar, teu aqduimaf-euq mrjeq sharkawv maqngeur nar, aqdui ha-anr dor-eu, aqdui ha-anr khaertaq-eu jav nga aqyuif aqnyir-or. Aqgeu jeq jav-eu nga laer aer-eu nar, Kalizaq khoer Yeqsur-anr hageuf lar baebae ngae, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya mirnae, aqyawfmaf khawfni aqdui lof-aer tiqkawv lof-aer huiqlar nyani, huiqlar-eu aertaq yawf hawjeq guiqlanq saflar paw huiqlar gar aer le. Huiqlarni ya laejae naeq nga aqyuif aqnyir-or. Nar, myaqmyaq tiqpav nar, heulof ghae mae de. Yawqha Miqyaer-euq dawq siqnya nar, yawqha Kalizaq armur khawf bisiq nya mawf-eu khoer anr mae nuima. Aerlawr khawf tiqdeuq navnav jawr-eu nga aqyuif aqnyir-or. Aqjox jawr-eu nga laer aer-euq nar, yawqha Miqyaer-euq dawq siqnya nar, aqcawq-anr hawteq-eu, yawqha Miqyaer-euq dawq siqnya-awr nae yawqha artiv gorler-euq nar, aqcawq-anr maqbi gorler mawf-eu tiqdeuq jawr-eu nga aqyuif aqnyir-or. Nar teugar teu-aq Miqyaer tiqpawf-iq nuima maqtsaq nga. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq nar, aqdui Miqyaer-anr siqnya lar-awr yaerbof yaerdawq dzaw-awr nae, saflar paw artiv gorler ghovshaw nyalar-euq nar, saflar paw artiv maqgorlar taq-eu deuq-anr, tsawrkhav maqkhavlar-euq deuq-anr, aqner zaqneuq deuq-anr bisheuq ghanr bisheuq bymr laer nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae nymrcif-aq tiqkawv lof-aer huiqler-eu maqngeur nar, tiqkawv lof-aer tsawrkhav khavlar-eu garkawv dzawgeuf le. Tiqkawv lof-aer tsawrkhav khavlarni aqjox yajanr-eu nga laer aer-eu nar, nyiq jeq jav-eu nga aqyuif aqnyir-or. Aqjox yajanr nga laer nar, duqcir kanaq ghae-eu de, duqcir kanaq ghae-eu nar nyiq jeq tiqjeq nar, tsovgor davlef-eu. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer tiqpov paraer ma. Ngar aqjeq mirnae nymrcif gar heu kawv yurlaf nga laer aer-euq nar, iqnymr sarkaq Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu arnan keuvlar duidui luf mirnae, aqdui ha aqduimaf-euq daefzir-anr lawr, ngar-aq yaerbof nya dzaeq le, ngar-aq saqlaq le, ngar-aq heujeq le laer aer-eu teu yaq maqpar ngeur-eu mae aqyuif aqnyir-or. Aqnymr nar aqjox-euq aqjox ghae-euq aryamq nga laer aer-euq nar, laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq maeq duidui-euq aryamq pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf heu hmq-anr hawdzeur-awr nae aqduimaf aqjeq janrluf nga laer aer-euq nar, haeq laer ghae nga aqyuif aqnyir-aq, ngaq nae hawmawr-euq lof nar maqsiq, aqyuif aqnyir aqjox hawmawr luf lawr maqsiq lawr. Yaerbof teu arciv siqnya lar nar maqngeur nar, Jarlif teu arciv dzaw nar nuima huiqlar nga. Nuima huiqlar-awr nae, ngar-aq siqnya dzaeq le, ngar-aq nya dzaeq le laer aer, heulof ngae tiqdeuq jawr nga aqyuif aqnyir-or. Khoertaef maqngeur-eu, yaerbof yaerdawq siqnya lar-awr sheuqghae tsawrhaq geuflar-euq nar, teu dzerdzaq-anr zmq-awr nae pyur pov-eu keuv jawr-eu nga aqyuif aqnyir-or. Pyur pov-eu keuv jawr-eu nga. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer kurcawq ma. Iqnan Miqyaer nawq-anr heulof janrluf nar, daefpov daefpar-awq laer heulof-aer aer mae. Ngar heulof-aer aer ma. Iqnan nawr heulof-aer janrluf nar daefpov daefpar-awr nae Miqyaer-euq dawq dzaw taq-eu nar, nawr Miqyaer-euq dawq maqsiq nya-eu deuq-anr kawr maeqnaeq-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya gaq haw-eu deuq-anr maeqnaeq-awq. Arpoeq keuv maqyur ni maeqnaeq-awq. Nar tiqdeuq navnav par jawr nga aqyuif aqnyir-or. Saqlaq keuvler-euq nar, pyur khoermyav teumyav maqbif nar, guiqlanq dawq maqmaeq laer aer-eu keuv jawr nga aqyuif aqnyir-or. Yaerbof-anr hawngae heulof tiqgar maqaer taq nga aqyuif aqnyir-aq. Aqdui ha yaerbof dzaw nya-awr nae siqnya lar-euq teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aer nar, nawr yawf ngaef-aer za-euq lof-aer aqcawq keuv yawf ngaef-aer bif-awq. Nawr aqcawq-anr yawf ngaef-aer bif ngae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae, guiqlanq bif taef-a laer heulof-aer taq nga. Nar-eu mirnae, Iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar le aqyuif nyir-or. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar-eu gharduq aqjox yajanr la. Maqngeur nar, sheuqghae-eu tsawrhaq geufluf ngae tiqjawr, aqsur-aq tiqkawv lof-aer maqbi huiqlar mawf-eu tsawrhaq aqjox ghae nga laer, heugar deuq-anr yaerbof yaerdawq-anr haw nae hawgeuf lar le. Aqyuif aqnyir mawrhaw lawr maqsiq. Yawqha-euq Kalizaq armur jawr ngae, tiqpov navnav aqdui yaerbof dzaw-ir maqngeur nar, Miqyaer-euq gar mr mawf ngae, tiqdeuq navnav lavtsoeq lar jawr mae lawr. Yaerbof khawf maqbi, hawjeq yaerbof khawf maqbi guiler, ghaq khawf maqbi bifler, tiqjeq maqbi janrni aqdui ha, hawjeq sheuqghae deuq-eu tav gorler gar guv-eu, nar heulof ghae-eu lavtsoeq lar keuv jawr mae lawr. Khoer-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga laer khoerlof mawrlar-eu mae. Nar khoerlof ghae-eu deuq jawr-eu nga aqyuif nyir-or. Yawqha khanqsaer taef-aer jav mawf-eu, yawqha taef-aer dzoeq mawf-eu, yawqha taef-aer huiqmawf manrmawf-eu jawr-eu nga aqyuif nyir-or. Nar heu mirnae, iqnan khoerlof ghae tsawrhaq-anr Miqyaer aqjox aertaq la laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar le. Teugar teugar kawv-anr tafler-awr nae ngar Miqyaer guiqlanq shar nae aqyuif nyir-anr ghaq bif ma laer khoerlof-aer noeqtmq taq-euq ma. Nar maeqhu paw maqle-euq mirnae nae, ngar heulof-aer bisiq bigaq mawf mir aqyuif nyir-or. Aqkar nar gar heu nan lafkhoer lawr, jawrnan dzeur-euq smq nan ngae nan uqcif paw naqliq shiqlaf guiq-anr nae gar aqnymr heu yamq lawr, heu yamq-anr ngar yaerbof-eu garkawv-anr tafler-awr nae khoerlof-aer garkawv uqdzan taqtaq-aer ghaq bif teugar teu naqtawq-awr nae, yaerbof teu yurlaf-awr nae tiqdeuv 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 aqjeq aer nga laer har ghovshaw lar-eu lof-aer aqyuif aqnyir naeq-aer dzawgeuf ir-eu laer khoerlof-aer noeq de. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae aqkar jawr maqngeur nar, dzar tiqjawq-anr janr ma laer khoerlof noeq le. Aqgeu deuq nae bae nga laer aer nar, Yorhaq-euq sanqbof nae bae ma. Aqyuif aqnyir-aer gardeuv hawluf-eu tiqghaq navnav jawr-eu nar, Yorhaq-euq sanqbof khoerduq yawrni dzaw mawf mya laer aer-euq nar, nawr siqnya jeq khawf ngaq-aer naeq-aer nae, ngar siqnya jeq khawf nawq-aer aernaeq ma. Nar heu mirnae tiqkawv lof dzaw ma laer khoerlof kurcawq le. Aqjox dzaw nga laer nar, ngar yawjeq majeq tiqdeuv aernaeq haw ma aqyuif nyir de. Haeq gardeuv-anr tiqdeuv geur nae aqjeq aermawf nga, aqjeq aerkeuv mawf nga laer khoerlof tiqdeuv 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 guiqguir ir le. Yorhaq sanqbof teugar teu dawqtawvluf yawqdeuv navluf khoerlof guijir le aqyuif nyir-or. Ngar yawjeq majeq tiqdeuv gui maeqnaeq nya aqyuif nyir de, aqjox janr laer aer nga laer aernar, haeq laer janr ma aqyuif nyir-or. Yawjeq majeq aqdui ha Yorhaq sanqbof dzawlar nar, heulof janr ma de. Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aer-eu teugar teu, ardanq bae laer aer-eu teugar teu, aqgeu jeq-aer aermawf nga. Ardanq bae nar mq bae mir bae bae ngae nae aer-a laq, maqngeur nar mq bae mir maqbae mirnav nae aer-a laq laer. Nar dawq teu jawrluf-eu mae laer aer nga. Dawq teu aqjox jawrluf gar aer nga. Ardanq bae ngae nae dawq teu jawrluf-eu mae laer aer-eu dawq teu aqgeu jeq-aer aermawf-eu nga. Aqgeu ngae nae jawr ngae aqjox jawrgar aer nga laer, dawq teu-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq teu-aq Miqyaer mae laer aer-eu mirnae, heu aqjeq aer nga laer, tiqdeuv lafkhoer naqliq nyiq peu smq peu-aq laer ya zmq paq tiqdeuv navnav lawr. Khoerlof-aer tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-aer dawqtsuif puir puir maqngeur nar dawqtsuif maqpuir khawfni, aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq nga laer ardanq bae-euq sanqbof khawf of khof-ir laer khoerlof-aer dzawgeuf lar le. Maqngeur nar gardeuv hawngae dawq teu jawrluf mae, dawq teu Miqyaer pyeuf-eu mae aernar, dawq teu shiqshaq pi-awr mirtsaq khoertav daefle-euq mae laer aer-eu mae lawr. Nar dawq teu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf nga. Aqyuif nyir-or, nar gardeuv hawkar ngae, dawq-anr maqghoe ni tiqjeq maqbae taq laer aertaq nga. Dawq teu-anr ghoe nae baetaq taef mae laer kharjav-eu kharmawr-eu jeq aermawf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe ni baetaq-eu tiqjeq maqjav laer aermawf nga aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur dawq pyeuf-eu mirnae, nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4-anr aer-eu, tsawrhaqzaq dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef-aer daefnya maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae nae oedov lef-eu dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer aer-eu teugar teu, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu baqdanae daefnya-eu mae laer aermawf nga. Dawq khoer Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mirnae, nar dawq teugar teu Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mirnae, nar Sanqpaq Yeqsur-anr yadzaq nga aqdui ha lawr. Yadzaq teugar teu-aq yagui ya hageuf-eu nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo yadzaq-eu mae, aqyawf shiq yadawr-eu mae laer teumirnae aer-eu mae lawr. Aqyawf mawrdo dzaq-eu khoer nar, aqyawf-euq yaerbof gui gar aermawf nga. Yaerbof gui-awr nae narhaq geuf gar, shiq yadawr mae aer-eu khoer nar, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr jan gar heugar aermawf nga laer mawrlar mae. Nar-eu mirnae heulof dzawgeuf lar le laer laeqhmq taq le aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae Aqkar jawr maqngeur nar khawfni, dzar tiqjawr-anr ngar laeqhmq nae lar ma aqyuif nyir de, heulof-aer dzawgeuf lar ma. Yorhaq sanqbof teu duq shawrni nar, Yorhaq sanqbof dzawjir nar, tiq aqgeu pur dzaw paq nga laer par dzaw-ir le nar, taiq paw nae khawfni aqjox-aer taq-eu nga laer tiqpov par hawlar hawlar tov-ir ma aqyuif nyir de. Nar nymrcif-aq tiqkawv lof-aer huiqlar-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf le. Aqduimaf yaerbof yaerdawq teugar teu dzaw miq nar, dzaw nya nar, Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq laf-eu nar, nawr heulof yurtaq-awr nae khanqsaer bijaev-eu maqngeur nar, nawr yurtaq-awr nae aqcawq-anr bi haw teq-eu laer maqngeur nga aqyuif nyir-or. Nawq dov-aer bihuiq bimanr ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq taq-eu nga. Nar teumirnae tiqkawv lof huiqlar ni laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar le. Nar mirnae haeqgar maqle-euq mirnae nae aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq ma. Dawqcar teu nar, aqdir uqduq tanq-eu laer aer mae teugar teu, dawqcar teu bymr nar de. Nar mirnae aqduimaf nuima lafkhoer nae aqdir uqduq tanq kar-eu laer kurcawq le nymrcif tiqkawv lof-aer dawqcar teu bymr narhaq-ir ma. Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-aq aqdui ha-euq nuima-anr geufmawf mae de. Aqduimaf kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf aqduimaf-euq nuima lafkhoer nae aqdir uqduq yatanq-eu mae. Aqduimaf nuima-anr nae uqduq maqtanq-eu nar, aqdir tanq-eu maqngeur-a, aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, aqdui ha nuima tiqjeq noeq khawf, gardeuv-anr mrdov shardov taq, aqgeu jeq khawfni mrdov shardov laf nya-eu mae. Nuima lafkhoer byae duidui khawfni maqbyae geuf nya-eu mae. Nar teumirnae, nuima lafkhoer shawr-eu nar, nuima lafkhoer muiq-eu nar, khoer mae, yawmuiq yawzif. Nar-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Yawqjeq yawqnav maqtser, Miqyaer aqduimaf-euq nuima-anr hawluf mae, aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, nymrcif ngar tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir naeq-aer tiqkawv lof huiqlar-eu garkawv, huiqler-eu garkawv dzawgeuf lar le. Aqyuif aqnyir-or, ngar gar circuiv bimawr nya. Hawjeq gar arbar janr taq-euq gar, ngaq nae arbar janr taq-euq heulof janr taq ma, aqyuif aqnyir-or. Gardeuv tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar-euq maqngeur nar, tiqkawv lof-aer huiqler-eu, tiqkawv lof-aer huiqler-eu laer aer-eu nar teu-aq, aqdui ha Kalizaq-eu hawkhaeq-anr nae aer le de. Kalizaq hawkhaeq-anr nae aqjox-aer aer nga laer nar, guiqlanq saflar paw Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer huiqlar-eu lawr, aqyuif aqnyir-or. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae tiqkawv lof huiqler-eu laer aer teugar teu, dawq ngaeq ngaeq-eu teu yawawq nga laer-aq, mrpyeuf sharpyeuf-eu teu shaq-euq dzaeqdzaeq nga, shaq-eu nga, aqyuif aqnyir-or. Nawr aqgeu deuq khawfni yamawr taef-a. Tiqgar maqngeur nar, aqgeu deuq maqkaq, tiqkawv lof-aer nya-eu, tiqkawv lof-aer bym-eu jawr-euq nar, tsawrhaq nyiq ghaq jawr-eu nar, khoergar yawkhav maqjawr nya. Tsawrhaq nyiq ghaq khoer nyiq ghaq yawkhav maqjawr nya. Aqjox khawfni tiqghaq irghawq mae, tiqghaq jawryaf mae. Tiqkawv lof jawr nar, tiqghaq nya dzaeq-eu maqnya-eu laer cae-eu baqdanae maqjawr nya. Aqjeq mirnae Kalizaq armur, khoermur, teumur laer daeqdzaq nga. Aqjeq mirnae Kalizaq armur ghawqmya mur jawr-eu nga. Ghawqmya myanr myanr taq-anr nae jawr-eu nga. Heumaf teumaf laer birpav nga. Aqjeq mirnae aqduimaf-euq Kalizaq-euq ghanrcae tiqghaq tirghaq iqdaeq iqcae jav-eu nga. Aqjeq mirnae Kalizaq-euq armur lafkhoer parhaw mrlaf ngae, aqjeq mirnae tiqghaq navnav Miqyaer-euq paw leganr nya ngae, tiqghaq navnav nuikhanr maqshir ni ghae-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, teumae nymrcif aqduimaf dzawgeuf lar-eu, tiqkawv lof-aer huiqlar-eu laer aernaeq-aq, aqduimaf Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae maqhaw-euq nar, Miqyaer-euq nuima maqpi-euq nar, maqpyeuf ler nya nga. Maqpyeuf ler nya nga. Tiqpawf-iq maqpyeuf ler nya nga, aqyuif aqnyir-or. Nar, sheuqghae-euq tsawrhaq geuf-eu ngar dzaeq de. Yawqha-euq lafov tiv jawr-eu deuq, Miqyaer nae yawq-anr zmq duidui-awr nae artiv gorler ngae, maqya gheu ka nga, maqya lavtsoeq nga. Aqyawf-anr yabi gorler nga. Aqyawf-anr Miqyaer yabi zmq nga. Nar, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer ghawqmya jawr mae. Ngar heulof-aer ma, ghawqmya gar jav-eu mae. Sheuqghae luf-eu deuq, lafov tiv-eu jawr-eu deuq, artiv gorler-eu laer ghae ngae, Miqyaer zmq-eu laer ghae ngae, lavtsoeq-eu yawmyaq jawr-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr lavtsoeq luf-eu tiq ghaq ngeur nar, iqnan ngar heulof-aer aer ma, daefpov daefpar-awq laer. Nawr aqcawq Miqyaer-euq dawq-anr dzaw-awr nae, Miqyaer-euq dawq khoer pi-awr nae, tsafgaq dzawrgaq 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 dzawrgaq-aer can ngae, nawq-eu nuima lafkhoer suqsaq lar-awr nae, nuikhanr maqshir ni pyeuflar. Nawr teq-ir, nawr awq-ir gar dur-euq nar, khoernar nawq-eu nuima-anr ya lavsav-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae mae lavtsoeq-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq dovlar-eu. Heulof maqpyeuf ni, aqdui ha maqmr luiv nya-eu jeq, aqcawq par mr naeq-a nar ngar dzaeq, arnavni muiq nga laer heulof ya haw-eu mae. Aqdui ha tif-anr maqmr keuv nya nar, haeq teugar teughaq nymr huiqlar-awr nae, smr keuv mr keuv nya nar, khoer-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf laer ya noeq mae. Maq lavtsoeq ni, tiqkawv lof-aer huiqlar-eu taef maqngeur, yabi huiqler-eu mae. Yorhaq Bartirsaq aer-euq lof-aer, ngar-aq yateq ya'awq-ir taef-a. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur-aq yahuiq yamanr ler taef-a laer aer-euq lof-aer, ngaq-euq maeqnan oe-euq ghaq ngaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Ngar aqyawf-euq saeqnawv-euq arcav yur taef-aer khawf maqgeur-a laer aer-euq lof-aer, nuima teusiq yataq-eu mae. Nar-eu mirnae, iqnymr cif tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar le. Aqduimaf nuima teusiq anr-eu nar, de, arsaq saqler ngae aqjox saqler nga laer, nuima teusiq maqbi anrni Miqyaer-euq gar mr nar, arsaq saqler ngae aqjox saqler nga laer, aqjox-aer janr nga laer tiqkawv lof dzawgeuf lar le. Maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf mirnae, nymrcif hae Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-euq ghanrcae lafkhoer tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar-eu maqngeur nar, tiqkawv lof-aer huiqler-eu laer aer garkawv-anr tafler-awr nae bi ja sawr laf taq. Aqda Miqyaer-or hae, nawq-anr nae oe dawq bipyeuf lawq. Nawr ngamaf-euq aqyuif geuf-awr, nawr ngamaf-euq saqlaq geuf-awr nae sheuqghae lawq nymrcif. Nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr nae, dawq yawqdawq navluf nawq-anr nae oe-euq dawq bipyeuf-awr nae, yawshawr saflar-anr nae oe-euq dawq bipyeuf lawq. Aqda Miqyaer-or hae, nymrcif gar heugar hawluf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer, nawq-euq yaerbof yaerdawq gaq anr ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq nuima-anr gaq anr nae, siqyoeq teu mirtsaq mirmuiq-anr gaq anr nae, tiq yar bymr siqle-euq khoerdeuq bipyeuf lawq. Nymrcif Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf yangaeq yatmr dawqtawvluf nawq lafkhoer nae taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyawf nymr haeq gar dzawgeuf gar ir-anr ma. Tiqkawv lof-aer huiqlar-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, teugar teu nar, haeq laer aernaeq mawfnya aqyuif nyir-awr, aqduimaf yawmyaq pov Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya ngae, heulof-aer pyeufnya mya. Aqjox pyeufnya nga laer aer-euq nar, aqduimaf yaerbof dzawluf-eu teu 10 khof dzaw khawfni teunav nar maqghov shawr lar. Hawr-eu ghoer dzar tiq ghaq khoer 2 khof 3 khof taer dzawr-iq gar nae, aqdui ha tav par le dzaeq nga nar, nar aqdui ha nuikhanr maqshir ni pyeuflar. Nuikhanr maqshir ni pyeuflar-eu khoer, aqdui ha-anr de, aqdui ha-anr bymq-eu khoer tiqnan tsawqpav dovlaf ngae, aqdui ha maq lavsav taq nyani pyeuf-ir-a. Nar-eu mirnae heulof noeqlar nya laer siqnya ngae tiqjawr, nawr yawqhar yawqha siqnya-awq. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr duqcir maqkaq naf taq-euq mirnae nga laer, nawr dawqpae tsov ngae nae maqtsov zif taq-euq mirnae nga laer, aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae heulof noeqlar-eu nga laer aer-euq nar, aqdui ha laf-eu, aqdui ha dawr, aqdui ha laftav tiv-ir jawrluf ngae tiq ghaq, aqdui ha-euq aryamq myan maqzmq ni aqdui ha tav caev dzeur lef ngae, aqdui ha nuikhanr maqshir ni ghawqshar shar-aer shafdawr lar par-aer maqngeur nar khawfni, khoerghaq-anr myavnav navni heulof ghaelar-euq nar, dawqpae bae ngae nae maqbae muiqtaq-euq, maqbae tsaqtaq-euq mirnae, dawqpae bae ngae nae aqjeq laer bae nga laer aer-euq nar, ngar yaerbof dzaw nya-awr nae, aqcawq nae bi haw muiq le, aqcawq nae bi jaceuq le, aqcawq nae bi hawjeq, aqcawq nae bi ciqpoeq le maqngeur nar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu teugar teu jav-euq mir nga. Heu jav-euq mirnae tiqnan keuvlar ngae aqcawq aqdui tav gov le ngae khoerngae nan aqdui ha teu maqjav-ir nar haeq aqdui ha-anr maqsar ni pyeuflar nga. Haeq teu baqdanae ngar aqyuif nyir-or, dawqpae teu maq lavzif taq-euq mirnae, dawqpae teugar teu maqngeur jeq-anr tsov tsov taq-euq mirnae ghae nga aqyuif nyir-or. Yaerbof lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqjox-aer taq nga laer, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 3 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-or. Yawqha aqcawq taf-aer dzaeqler ni sharnoeq-awr, khanqsaer jaev-eu tiqjeq-iq taqmr laer taq nga. Aqyuif nyir-or, nawr aqjeq mr khawfni de, aqcawq tav dzaeqler ni de, nawr har mr har shar-eu jeq aqcawq tav dzaeqler ni khanqsaer jaev-eu laer tiqjeq-iq taqmr laer taq nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae heulof-aer taq nga laer aer-euq nar, nawr yaerbof dzaw le maqkaq, nawr saqlaq geufluf maqkaq, aqjeq janr maqkaq de, nawq-eu nuima lafkhoer anr-euq nar de, ngar teujeq anr nae ngar yawnya nga laer aqcawq nae bi haw le, ngar teujeq mr nae ngar-aq or khanqsaer jav-eu tsawrhaq nga laer aqcawq nae bi haw le laer aer-euq nar, arsaq saqlar ngae, nawq-eu navmaqtser aqcawq tiq ghaq le gor dzaeq ngae, nawq-anr ghawqshar shar pyeuflar. Aqjeq mir nga, aqcawq khanqsaer jav dzaeqlar nar nawr khanqsaer maqjav pyeuf-eu mirnae, nawr dawqpae taq ngae nae khanqsaer bi jav le laer aqcawq nae bi haw muiq le, aqcawq nae bi ja muiq le laer mr mirnae, nawr dawqpae tmr maqzif pyeuf-ir mirnae, Nawq-anr ghawqshar shar pyeuflar nga. Maqngeur nar khawfni, de, maqngeur nar khawfni, nawr tiqdzerdzaq-anr par sharnoeq nar, de, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae dzaw-euq, dawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae mr-euq aer teu ngar. Nawr dawqpaeq teu maqbae zif taq-euq, maqbae muiq taq-euq, maqbae tsaq taq-euq nar, nawq-anr maqyawf zif nyani pyeuf-a nga. Nar aqgar par hawtsaf-iq ngae, taqmr laer taq gar nae hawtsaf-iq ngae, nuima nuiyu ni taq-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-eu navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq laer taq nga. Aqyuif aqnyir nawr yaerbof dzaw le ngae, nawr heulof yanoeq nga. Ngar dzaw nya-awr nae aqcawq ngaq navmaqtser lavmuiq lar le laer nawr heulof yanoeq nga. Nawq-eu nuima lafkhoer maqngeur nar khawfni nawr Miqyaer-anr sharpov-eu teu dawqpaeq dawqpur teu lavzif taq-awr nae nawr yamr yashar nga. Aqyuif aqnyir mawr taef-a. Aqduimaf-euq aqkaqzaq ghanrcae khawfni javganq, jawrganq, de, hawjeq tiqghaq yawgor tiv jawr nar, dzar tiqghaq gorlar laer ghae ngae lavtsoeq-eu, maqbi gorler ni lavtsoeq-eu, aqyawf lof-aer maqbi dilar ni lavtsoeq-eu, jawr taef-a, jawrganq taef-a, heulof lavtsoeq-eu. Haeq teugar teu nar, nawr hawr nae ngar noeqtaq-awq-a. Teu-aq Miqyaer-euq dawqpaeq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq ni janr-euq nga laer lawr. Haeq gar dzar tiqdeuv haw-ir ma. Tirtuv deuvma 1 deuvzaq 15 lafkhoer jawr-aer taq nga laer aernar, yawshawr tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq yawqjeq navluf yawshawr mae. Aerkhawf, maqjan-aer jawqlaf ni ghae-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawshawr tiqjeq maqjav. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur hawr-eu zaqsiq nuisiq khawf yawjawf mae laer. Aqjeq mirnae aer-eu nga, aqyuif nyir teugar teu yawshawr deuq-eu gharduq-aq, aqgeu jeq janr khawfni yawqjeq navluf yawshawr mae jeq. Aerkhawf, maqjan jawqlaf ni ghae-eu deuq-eu gharduq-aq, aqjeq mr khawfni yawshawr tiqjeq maqjav jeq. Tiqjeq maqjav jeq. Ngar heulof-aer ma, aqyuif nyir teugar teu hmq-anr ngar dawqtsuif arjeq cuiv aer shaw naeq nya, aqyuif nyir. Yawshawr tsawrhaq deuq-aq laer aer-euq nar, yawqjeq navluf yawqha nae har mr har shawr-euq khoer, har mr har shar-euq khoer yawqjeq nav yawshawr mae aer-euq nar, nawr heulof sharnoeq, aqyuif nyir. Aqgeu ghaq maqkaq, de, aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr jan-euq lafkhoer, gaq-eu lafkhoer, Kalizaq armur-anr sheuqghae luf nar, dawqtawvluf yawshawr mae. Khoer-aq, aqjeq mirnae yawshawr nga laer nar, heulof ghae tsawrhaq jawr ghae nga laer nar, yawqha-anr pyur zalarni maqshar noeq-a. Yawqha yadzaq yadawr gar maqshar noeq-a. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, ardanq bae ngae nae aqyawf Kalizaq armur-anr gaq-eu baqdanae janr-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae janr-euq mirnae, haeq teu dawqtawvluf yawshawr mae, aqyuif nyir. Aerlawr khawf, de, maqjan-euq laer aernar, aqjox nga laer aer-euq nar, yaerbof dzawle ngae nae, ngar-aq, aqkar nar, yaerbof dzaw-awr nae saqlaq geuf-awr nae gardeuq-anr Kalizaq armur-anr sheuqghae lar nar, dawqtawvluf ngaq lafov bijawr jir ma. Maqngeur nar, Kalizaq armur bae nae, khoerba pyur povle, teugar povle laer aer-euq khoer, maqngeur nar, ngar yaerbof dzaw-awr nae aqcawq tar khanqsaer bijav dzaeqni ngar janr le. Or, yaerbof dzaw jir nae khoerlof khoerlof tiv jawr nar aqcawq or teulof jaceuq nga laer aer nae dzawle-euq teugar teu ardanq bae teugar teu. Teu nar, maqshawr nga, aqyuif nyir. Nawr aqgeu jeq janr yawf ni, nawr ardanq bae ngae nae aqcawq nae bi jaceuq le laer dzawle mirnae, nawr har mr har shar jeq dawqtawvluf aqcawq nae bi jaceuq le taef mr-ir nga, aqyuif nyir. Kalizaq armur sheuqghae-ir khawfni aqcawq nae bi jaceuq le laer taef sheuqghae nga. Nawr ardanq bae ngae nae maqjan-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpaeq maqtaq ni mr-euq mirnae lawr, aqyuif nyir. Teugar teu aermawf nga, aqyuif nyir. Nar, Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 2 lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, tsawrhaqzaq-eu garma dawqtawvluf yawqha-euq myavnuiv-euq gharduq-aq yawtsaq mae jer. Jer laer paer-ir jeq yawtsaq mae laer heulof-aer nga. Yawtsaq mae laer. Aerkhawf Ya've Miqyaer-aq, tsawrhaq-eu nuima-anr safhaw-eu mae. Aqyuif nyir-or, tsawrhaqzaq taq iqbax mrma laer dur-euq nar, yawqjeq navluf mrnya nga. Yawqjeq navluf yawtsaq mae laer keuv lavtsaq nya nga, aqyuif nyir-or. Yaerbof keuv puirtsaq nya nga de, yawqha mawrdo yawqha puirtsaq nya nga, iqbax mr laer dur-euq nar de. Maqnyir sheuq-eu deuq khawfni, Aqbyaqhaq khawfni miqzaq nyiq ghaq jawr maeq lawr laer aer nga. Yaqkov khawfni miqzaq oeq ghaq jawr maeq lawr lof aer nga. Aqyuif nyir-or, teu de, yawqha puirtsaq ma laer aer-eu nar, aqjox janr nae khawfni puirdov nya nga. Nar, jirbaq dawr-eu deuq khawfni, ngar dawr-eu aqcawq-anr sanqtif maqtif gar, ngar aqcawq-anr maqkhoeq dzaq-ir gar, yawqha jav yawqha zeudawr nae aqjeq coeq-eu laer, yaerbof lafkhoer khawfni Sanqpaq Yeqsur aqgaf jav uir janr maeq lawr laer par puir nga aqyuif nyir-or. Nar khoertav maqpar ngeur-a siq. Sanq hawrjeq ghaqkhaer Pawrluv khawfni Tirmorseq-anr aqgaf jav uir arciv dawr-awq laer par aernaeq mae lawr laer par puir nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae, yawqha puir-eu taef maqlof ni aqcawq khawfni, de, aqcawq khawfni ghaq par bif nga nar. Aqyuif nyir-or, ngar heulof aer ma. Nawr jirbaq dawr lawr khawf, nawr yaghaq lof-aer dawr nya-awr nae cawq-anr sanqtif maqtif ni dawr nya-euq nar, nawr-anr yawmuiq taef-a. Aerlawr khawf, ngar nawq-anr tiqjeq aernaeq nya. Miqyaer tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq, tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq-euq mirnae, tiqnan keuvle ngae nawr jirbaq dawr yif-awr nae, yawqha mawrdo yawqha lo maqngeur nar, lorkeu dziq-awr nae, maqyaer maryaer laeqlar carlar nae shir-euq nar, nawr tsawrhaq-anr saef-euq mae. Yawqha yawqha saef-eu khawfni tsawrhaq-anr saef-euq mae khoer. Nawr Miqyaer-euq zanrdawq khawfdawq-anr nae laeq-ir-euq mae. Ardanq bae-eu jeq, Miqyaer nawq-anr aqcawq-anr taqsaef laer maqaer taq beu, tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq beu, aqcawq-anr taqsaef laer aertaq nmr, yawqha yawqha saef khawf maqbanq nga lawr. Aerlawr khawf Miqyaer aertaq-euq nar, tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq-euq mirnae, nawr yawqha mawrdo yawqha lavsaef-eu khawfni, tsawrhaq-anr saef-euq mirnae, nawr Miqyaer-euq dawq-anr lavbanq mae. Jirbaq dawr yif-aer nae aqcawq-anr maqsaef-ir khawfni, nawr yawqha yawqha lavsaef khawfni, nawr tsawrhaq-anr saef mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, nawr nae ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr yawshawr saflar jawrduq pyeuf-a laer aer beu. Heulof aer-eu mirnae, aqsur ghaq maqkaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lavcawv nar, lavnar nar, de, khanqsaer maqjav ni janr-euq nar, Miqyaer khawfni khoerghaq-anr lavcawv ma laer aertaq. Nawr nawq-eu mawrdo-anr jirbaq dawrdawr-aer shaqpawf dawrcawv, shaqtsanq dawrcawv-euq nar, nawr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr lavcawv-euq ghaq pyeuf-eu mae. Nar uqduq tanqnymr lavcawv-eu ghaq-aq, Miqyaer lavcawv ma laer aertaq-euq beu. Nar-eu mirnae, nawr maqcaef dzeur nya, ngar maqcaef dzeur nya. Dawqtsuif arnavni aqjox puir khawfni maqpar puir law nya-euq mae. Gardanr anr jir mae. Jirbaq dawr nya laf, yakhawf dawr nya laf laer aer-eu teugar teu. Nar-eu mirnae, haeq teu ngar jan-eu tsawrhaq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf yawshawr mae laer aer-eu lof-aer, maqjan-eu tsawrhaq nar aqjeq mr khawf maqshawr-a laer aer mirnae, maqjan-eu tsawrhaq nar teu ngar luf. Jirbaq dawr khawfni yawqha-anr dawqtsuif puir anr ghae, yakhawf dawr khawf yawqha-anr dawqtsuif puir anr ghae, yaerbof gui khawfni Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav bi kamq shir le-euq mirnae, de, bi kamq shir le-euq mirnae, yawqjeq navluf-eu gharduq pidzae jir-euq mae. Aqjeq mr khawfni kakhof jeq za mae laer noeq-eu khawf jawr-eu mae tiqdeuq navnav. Haeq teu-aq maqtsaq de. Nar-eu mirnae, heulof ghae tiqdeuq jawr-eu nga. Nar-eu mirnae Miqyaer nawq-eu nuima saf haw nga de. Heugar hawngae tsawrhaqzaq-eu de, tsawrhaqzaq-eu garma dawqtawvluf yawqha maeqnui-euq gharduq-aq yawshawr mae jeq. Aerlawr khawf Miqyaer yawqha nuima saf haw mae laer nar dzar tiqdawq par aertaq-euq nar, tsawrhaqzaq de, tsawrhaqzaq nae yawtsaq nga, yawmuiq nga, yawzif nga laer noeq-eu garma khoer-aq arsaq saq-aer ngae shirgar le-eu mae laer khawf par aertaq-euq. Nar-eu mirnae, nawr nae ngar aqjeq laer noeq lawr khawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu nar, nawr taqpar puir tsaq ghae, tiqdeuv taef yurlaf nae nawq-eu mawrdo taqpar tsaq ghae laer ngar heulof-aer ghaq bif le. Heu mirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer huiqlar-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw le. Nawr sheuqghae tsawrhaq yageuf-eu nar, nawr dawqpaeq bae ngae nae aqgeu jeq nae bae le laer nawr yashar noeq mae. Nawr Kalizaq armur lafkhoer jawrluf nar, nawr Kalizaq nae pyur damq bibif-eu laer, pyur bibif-eu laer jawr-euq nar khawfni nawr laeq-ir duidui-euq mae. De, teugar tmq baqdanae tsov nar de. Nar nawr Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-awr nae, de, aqcawq nawq-eu tav gorler par ghae gar tsaqlar ngae nawr lavtsoeq nar khawfni, nawr Miqyaer maeqshi le ngae tiqjawr nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya aernaeq ler-eu mae. Nawr nawq nae ha mr ha shar-eu, ngaq nae ha mr ha shar-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer jawrgar ler nae ya dzawrnaeq ler-eu mae. Miqyaer-euq nuima tiqkawv lof-aer bi huiqlar nga. Yawqghaq navluf Miqyaer dawq siqnya-awr, yawqghaq navluf Miqyaer dawq ngaeqdan nya-awr, yawqghaq navluf saqlaq bigeuf nga. Saqlaq geuf geur maqmaeq-ir khawfni, yawqghaq navluf yawqha yawfjir yawqha yasheuq ghae nya nga. Heutiv yajawr nga. Yawqha yawfjir-anr shaqzanq nargawr keuvlar ngae, hawjeq gardzaq garkawv keuvle ngae, lavpuir nya, ghaq yurgeuf nyani yahuiq yamanr lar nga. Nar khoertiv-anr keuvni yasheuq keuv nga laer mawrlar nga. Gawrlaesaer deuvma 2 deuvzaq 6 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, khoermirnae, nawmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu lof-aer aqyawf-euq lafkhoer daef-awq laer taq nga. Deuvzaq 7-anr, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf ghae-awr tsovgor davle-awq. Guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq byankhar luf-eu lafkhoer nawmaf nae yadzaw-euq lof-aer jan-eu jeq-euq lafkhoer zifdan ni jawr-awq laer heulof-aer taq nga. Teugar hawngae tiqjawr dawq nyiq dawq mawrlar nga de. Duqcir kanaf ghae hawr nae tsov davle-euq nar-eu mirnae teugar teu nyiq hmq-anr hawjeq dzawgeuf le. Duqcir kanaf-eu laer aernar, aqgeu jeq-anr laer aer nga laer nar, aqgeu jeq muiq-eu nga laer nar, arbawq teu duqcir yawmanr kanaf ghae nar, jaqlaer baw ngae khawfni maqcoq-ir nga. Jaqlaer baw ngae khawfni yawfzif nya nga. Nar teu taef maqngeur, uqyaer maqyaer ni nuitsar tsof tsof-aer jawrlav dovle-eu khawfni, arpaf gaka jir khawfni, arbawq teu maqshir nga. Aqjeq mirnae maqshir nga laer aer-eu nar, aqyawf duqcir khoer khoerpav kanaf ghae-awr nae, ircuf jav gar keuv toeqkeuv taq-euq mirnae, ircuf shufdav nya-euq mirnae, aqyawf maqshir nga. Nar teumirnae, iqnan nawr nae ngar duqcir ya kanaf ghae teu mae. Aqjeq mirnae duqcir teu ya kanaf ghae nga laer aer nar, nawr nae ngar saqlaq par geuflar-euq nar, nawr duqcir maqkanaf taq-euq nar de, duqcir khoer maqkanaf taq-awr nae, duqcir khoer maqngeur jeq-anr katsov ghae taq-euq nar, nawr tiqnan keuvlar ngae, Kalizaq armur bae khawfni pyur-anr dawqpae taq-anr nae bae-a. Nawr teugar teu maqbae tsaq taq-euq nar, duqcir teu maqkanaf ghae nae maqlavtsaq taq-euq nar, nawr tiqnan saqlaq geuf taq-awr nae sheuqghae ngae, haeq nawq-euq lafov jawr deuq Miqyaer zmq-awr nae artiv gorler ngae, nawr aqyawfmaf-anr maqbi gorler mawf-a. Nawq-euq danzar danlar nga laer guv baqdanae nawr aqyawf-anr lavtsoeq-a. Haeq teugar teu tov ghae-a. Nawr dawqpae bae ngae nae maqbae zif taq mir, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq nuima-anr maqsiq nya-euq mirnae, nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-euq nuima-anr maqsiq nya-euq mirnae, aqdui ha ka Sanqpaq Yeqsur-euq nuima-anr maqsiq nya-euq mirnae khoerlof ghae nga. Nar-eu mirnae dawqpae teugar teu, kazif teugar teu aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf nga. Duqcir kanaf ghae-eu aer-eu nar, aqjox gar aer nga laer haw ma. Duqcir teugar teu uqshoe aer-eu lof-aer tov lof-aer muiq. Aqjox kanaf nga laer aernar, Yeqsur-anr de jan-awr kakhof-eu jeq za-euq yawduq bawlarni cawba-euq. Nawr aqcawq-anr cawba-eu laer aer ngae, nawr jeq ter yazif nga. Nawr jeq ter maqzif-eu nar, nawr aqcawq-anr maqcawba-ir nya nga. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq za-euq yawduq bawlarni, yawduq bibawni cawba-awq laer ngae, nawr yawduq baw ma laq laer aer nga. Nawr yawduq bawlar dzeur-euq nar, hae, nawr aqcawq-anr khawfni yawduq yabi bawlar nga. Nawr tiqghaq taef-aer yawduq bawbawr maqya jawr nga. Aqcawq-anr khawfni yawduq yabi bawlar nga. Teu tiqkawv lof-aer yabi huiqlar nga. Nawr yawduq baw-eu lof-aer, nawq-euq lafov jawr-eu nawq nae sheuqghae deuq-anr khawfni tiqkawv lof-aer yawduq yabi bawlar nga. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-euq teugar teu garkawv-anr tafler-awr nae, nawr duqcir kanaf ghae taq-euq khoer-anr, nawr aqcawq-anr khawfni ya kanaf ghae nga. Maqngeur nar, nawq-euq gharduq nawr maqkanaf taq-euq nar, aqcawq-anr khawfni maqkanaf-ir nya nga. Nawr siqnya-eu jeq taef-aer nawr nae ngar aqdui lawr, aqdui maqkanaf taq-euq nar, aqcawq-anr khawfni maqmaeqnaeq-ir nya nga. Aqjeq mirnae nar, aqdui khawf maqnaf-euq mirnae lawr. Aqdui khawfni khoerlof-anr maqsiq nya-euq mirnae, khoerlof-anr maqngeur nar maqpar maeq nya-euq nga. Heulof ghae nga. Nar, aqdui jeq ter kanaf ghae taq-awr nae yawduq baw-awr nae zifdan ni yawf nya-euq nar, haeq gar aqcawq-anr khawfni zifdan ni maeq-ir nya-eu laer mawrlar nga. Nar, tiqgar navnav jawr mae, jawr mae de. Aqcawq duqcir nafmaqnaf-eu maqngeur nar, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw mqbaw khawfni maqpar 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 haw ni, maqhaw ni, maqshar sawr ni, khardaef mawf lof bidaef-eu, zanr janrjir lof-aer janrluf-eu, jawrnan nan keuv nar guiqlanq shar, guiqlanq shar nar bi uq-ir laer, Kalizaq armur khoer aqgeu jeq-anr noeqtmq luf-eu nga, aqjeq aqjox daefluf nga laer maqpar haw ni jawr mae de. Nar khoerlof ghae-euq nar khawfni, aqdui ha yawqhar yawqha yashar sawr lar-eu nga. Tiqkawv lof-aer huiqlar-eu laer aer nar, nawr khawf huiqlar-awr nae aqcawq khawf bi huiqlar gar aermawf-euq mirnae lawr. Nar-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, yaerbof lafkhoer aqjox aertaq nga laer aer nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 10 lafkhoer, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax-euq baqdanae mawrdo shir-euq khawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae muiq-eu saflar-euq lafkhoer yadaef-eu mae laer aer mae. Nar-eu mirnae iqnan nawq-eu gharduq dawqcir teugar teu maqka zif-eu nar, iqnan ziflar-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Ngaq-euq gharduq khawfni ngar ziflar ma laer ngar heulof-aer aer ma. Aqdui ha mawrdo teu yashir lawr khawf, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nan-anr nae yawshawr saflar aqdui ha naeq-aer jawrle dzeur-euq mirnae, aqdui ha mawrdo teu shir lawr khawfni yawshawr saflar khoer aqdui ha-euq saflar-anr bidaef nga. Haeq teugar teu nawr yajanr ziftaq-eu nga. Nar-eu mirnae, nawq-euq Kalizaq armur, nawr sheuqghae luf-eu Kalizaq armur, nawr jawrluf-eu Kalizaq armur khawfni, nawq-euq lof-aer khoerlof yabi zifdan ni khoerlof yabi ghae nga. Tiqkawv lof-aer yahuiqlar nga. Nar, dzar tiqgar parhaw ngae, gar aertaq-euq, nyiq jeq tiqjeq nar gar aertaq-euq haeq laer taq nga. Kali lafkhoer aqsur-aq le laer yawmuiq-aer bisiq nya-awq laer taq nga. Aqyuif aqnyir aqjeq mirnae duqcir maqnaq-eu nga laer siqlar-eu nga laer aer-eu nar, yawqha Kali lafkhoer aqsur-aq le laer maqsiq duq-eu mirnae nga laer mawrlar-eu mae. Nawr nawq-euq mawrdo-anr tiqpov narhaq haw maqlaq, ngar Kali lafkhoer aqsur-aq le laer, ngar aqsur-aq la laer. Teugar teu ngar aqyuif aqnyir-or, nawr siqduq nar, aqdui siqduq nar, aqdui jawr-eu dawqpae-eu tsawrhaq-anr khawfni ya aer duq naeq-eu, ya maeq duq naeq-eu, Kali lafkhoer aqsur-aq le laer nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, aqdui Kali lafkhoer aqsur-aq le laer ya aernaeq nga. Kali lafkhoer aqsur-aq le laer maqsiq duq nar, gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr maqpar yawfzif nya-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, jan-eu jeq khoer maqka naq taq-euq mirnae, duqcir maqnaq-ir taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maqnaq-ir taq-euq mirnae, jaqlaer laer ma bawlar ngae-awq ni tav laer baw cuq ghae-awr nae, gaqlawr ghae-awr nae gaqsaef ghae nga. Nyiq hawr jeq tiq Gawrliqtu, nyiq Gawrliqtu ngar de boflaeq nga teugar teu. Nyiq Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer taq nga. Yawoer jeq dawqtawvluf bi-eu jeq-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer. Aqyuif aqnyir-or, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq tiqnan-anr nae de, aqdui tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq, maqmuiq-eu jeq-anr lavmuiq-eu maqngeur nga aqyuif aqnyir de. Dawqtawvluf lavpar naeq-eu nga. Nar-eu mirnae tsawrhaq yawshuif pyeuflar nga. Yawoer jeq dawqtawvluf bi-eu jir nga laer aer nga laer-aq, tiqpov taef-aer pawv laer heulof bi-eu jir maqngeur nga aqyuif aqnyir-or. Tiqpov arcuiv uicuiv uicuiv uicuiv-aer heulof-aer parlar-eu nga. Nar-eu mirnae nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-aq de. Sanqpaq Yeqsur-eu lafkhoer nawr arsaer tiq saer pyeuflar dzeur-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo. Khoermirnae, nawr heulof sharnoeq nar ghaq, nawq-euq mawrdo lafkhoer nawq-euq aqlaf-anr tsof-eu lafnoer tiq noer-anr darkawq yur nae daebae nar nawq-anr narlar mya laq? Mawrdo dawqlanrni narlar-eu mae aqyuif aqnyir-or. Khoerlof-aer durni nawr Sanqpaq Yeqsur-euq arsaer tiq saer pyeuf-eu mirnae, nawr yanar yagawr ngae Sanqpaq Yeqsur khawf nar-eu gawrler-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq arsaer tiq saer pyeufler-euq mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur nae tiqsiq tiqshaq pyeufler-euq mirnae, aqyuif aqnyir-or, teugar teu-aq, haeq laer aertaq aqyuif aqnyir de. Zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur teugar teu jircaer bar dzaq-awr nae yuftaf jawrtaf-eu nar, aqyawfnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur-eu mae laer taq. Aqyawfnyaf nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-awr nae tiqshiq tiqshaq pyeuflar-euq mae laer. Khoermirnae, zaqyo aqli yawqha-euq aqma aqda-anr ghawq-ir-awr nae, aqbur khoerghaq nae-aer, zaqmiq aqbur khoerghaq nae-aer, tiqshiq tiqshaq pyeuf-awr nae jawr taf-ir mae laer taq. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Aqda Miqyaer nae-aer ghawq-ir-awr nae, aqdui ha naeq-aer jawrle-euq nga. Aqdui ha nae tiqshiq tiqshaq pyeufle nga. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq miqdav dafshawr pyeuf-euq mirnae heulof ghae nga. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tafler dzeur-awr nae arsaer tiq saer pyeufluf nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer arsaer tiq saer pyeuflar nar, Sanqpaq Yeqsur kharjav-eu jeq khoer nawq-euq taef mae. Khoertaef maqlof ni, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler nya-euq lof, nawr khawf naef Saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur gardzaq garkawv ghaqler nya-eu lof, nawr khawf ghaqler nya-eu mae. Haeq teu ngar iqnyir-or, nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqsur aqli laer nawr siqduq ghae nar, duqcir teugar teu yakav naq-eu jaqlaer laer maqbaw lar ngae-awq ni maqbaw cuq-aer, gar tiqpov haw ma. Duqcir ka naq ghae gar nae, Erpersu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf jan-eu mirnae Kali nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer jawrle-euq uqtaf, nawmaf gaq-eu jeq-eu lafkhoer duqcir ka naq ghae-awr dawqpaeq bi lavzif-awq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq nanr nae aqyawf nawq-euq nuima lafkhoer jawrle dzeur nga. Yawshawr saflar nawq-anr bi jawrle dzeur nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr nae maqpar lav ghawq nya mae tiq ghaq nae. Khoer-aq tiq ghaq jawr taef mae. Lav ghawq nya khoer-aq yawqha mawrdo mae, nawr nae ngar mae. Sanqpaq Yeqsur nae can ghawq-eu khoer maqngeur nar tiq ghaq maqpar lav ghawq nya mae. Naef Saqdaq khawfni maqpar lav ghawq nya-euq mae. Aqjeq nyir-anr, teumirnae iqnan nawr Kali lafkhoer aqsur aqli laer siqduq-awq laer ngar nawq-anr heulof kur cawq le. Aqjeq nyir-anr nar, maqzif-eu nar aqjox ghae nga laer nar, nymr tsov tsov-euq tsawrhaq teugar teu, aergar deuq nymr baw pyar taq gar hawsher iqnyir-anr, teu hawzeur maqzif mirnae ghae mae iqnyir deuq. Gar khanq mr ghae-euq khoer, arbawr nar-awq duqcir nga lawr, hawzeur nar-awq ni yawnav nav laer khanq mr ghae-euq khoer maqnav luf-eu mirnae coq-ir-eu gar dur-eu mae iqnyir-anr. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 26 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, ngar maeq-eu dawq heudeuq de, gaq-eu khawf maqmr caw-eu aqsur aqmaq kaq, khar shif-eu khoertav nymr tsov-eu aqdzawq argan tiq ghaq-anr dur-eu mae laer taq mae. Teumirnae duqcir ka naq ghae-eu teugar teu aqgeu jeq-anr aermawf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr narhaq gar aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq teu nawq-eu daefzir lafkhoer bi nuiqler taq gar aermawf mae. Teumirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ma tiqkawv lof huiqlar-eu laer aer-eu, nawr heulof-aer siqnya-euq dzeur-euq nar de, heulof-aer siqnya dzeur-euq nar, nawr aqcawq-anr khawfni heulof-aer yamaeq naeq mae. Aqcawq-anr khawfni teunav, awrjeq aqcawq-anr khawfni nawq nae siqnya-euq lof-aer heulof yabi siqnya lar-eu mae. Aqyawf gardzaq garkawv yapuq yamawr ngae aqyawf khawfni yawfzif nyani nawr yamaeq naeq-eu mae, yatsov naeq-eu mae. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae ngar nawq-anr heulof kur cawq ma. Nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Aqyuif nyir-or, nyiq jeq tiqjeq nar ngar yawdur ma-aer noeq jawrni ngaeq laer noeqtaq le. Tsov davlef-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqyuif nyir-or, tiqkawv lof huiqlar-eu laer aer teugar teu tsov davlef-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjox-aer aermawf nga laer aer-eu nar ngar heulof-aer ma. Aqyuif nyir-or, aqduimaf tsov davlef-eu laer ghae ngae, hawzeur zeur ngae de, yawgor armyav tiv tsov le laer nar, yawnaf paw khawfni ya lavnaf dzaeq-eu mae. Nar aqyawf-euq taiq paw nae nar tawv mawr laer kur nga teugar teu lawr. Hawjeq aqkaq paw nae aer-euq nar aqyawf-euq, aqyawf dawqpaeq laer nga lawr. Dawqpaeq toer yawhuiq huiq laer yajanr nga aqyuif nyir-or. Teugar teu aqjeq mirnae heulof-aer ya lavhuiq nga laer nar, hawjeq coq-ir ngae lawr, coq-ir ngae, teugar lafov laer tiv yawhuiq huiq laer jav-euq nar, maqcoq-ir nya nga aqyuif nyir-or. Nar aqyawf tiqkanq taef lof katur ghae nar coq-ir ngae-awq coq-ir nya nga. Nar-eu mirnae dawqpaeq teugar teu jeq ter ya lavzif nga. Armyav tiv tsov le laer siqnya-euq nar dawqpaeq teugar teu jeq ter ya lavzif nga aqyuif nyir-or. Haeqgar taq-eu Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer aqjox taq nga nar, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir ka naf ghae-awr tsovgor davlef-awq. Guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq byankhar-eu luf-eu lafkhoer nawmaf nae yadzaw-eu lof-aer jan-eu jeq-eu lafkhoer zifdan ni jawr-awq laer aertaq nga. Teu ngar aqyuif nyir-or, dawqpaeq teugar teu lavzif-eu hawzeur katur laer janr ngae teugar teu, lavzif-eu teugar teu lawr. Aqgeu jeq-aer aermawf nga laer aer nar, nawq nae dzaw-euq, nawq nae yadzaw-euq jan-eu jeq khoer, nawq nae yadzaw-euq jan-eu jeq khoer nawr arnavni lavzif taq-iq, arnavni lavhuiq taq-iq laer nga aqyuif nyir-or. Arnavni lavhuiq taq-iq laer khoer hmq nae ir-euq nga. Gardzaq garkawv javlar ngae nawr ciqdaq nya-eu maqngeur nar, maqpar ciqdaq nya nga nawq. Nawq ghoe hmq maq lavzif taq-euq nar aqyuif nyir-or. Nar-euq mirnae, iqnan ngar heulof-aer ma. Nymr tsov tsov-eu teugar teu lawr. Haeq laer ya tsov nga aqyuif nyir-or. Nymr tsov tsov-eu teugar teu dawqpaeq khoer lavzif-awr nae, Miqyaer-euq dawq yawtsaq yawdawr-anr dawqpaeq taq-awr sharnoeq sharsawr nae ya, awr jeq, sharnoeq sharsawr larni ya cawba mae laer taq. Miqyaer-euq dawq-eu yawtsaq yawdawr-anr dawqpaeq taq-awr sharnoeq sharsawr nyalarni cawba-euq laer taq nga aqyuif nyir teugar teu. Nar-eu mirnae, iqnan uqshoe khoer nar nawr nae ngar dawqpaeq lavzif gar aer le aqyuif nyir de. Nar heu pov nar nawr lavzif jir taq mir-aer, iqnan garkawv uqdzan nar tiqkawv lof huiqlar-eu garkawv jaluf mirnae, nawr aqcawq-anr Miqyaer-euq dawqpaeq taq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae sharnoeq sharsawr nyalarni nawr aqyawfmaf-anr ya cawba nga aqyuif nyir. Ya cawba nga iqnan aqduimaf teugar teu mrluf nga aqyuif nyir. Aqjox ya cawba nga laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq maqtaq ni mr-euq nar, aqyuif nyir-or, aqjox pyeuflar-eu nga laer aer-euq nar, arsaq saqlar ngae tiqjawr de, nawq nae mr-awr nae ngaq nae mr-euq teugar teu tiqjeq gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir nga aqyuif nyir. Miqyaer dawq-anr dawqpaeq maqtaq ni mr-eu nar, aqgeu jeq mr khawf ni Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq ya taq-ir nga. Aqjox taq nga laer nar, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 aqjox taq nga laer nar, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq laer heulof-aer taq nga. Nawr kharmr kharshar-eu jeq de, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae, kharmr kharshar-eu jeq Miqyaer-anr mrnaeq le laer heulof ya mr nga. Teu aryaer aqjox huiq nga laer nar, heulof huiq mae aqyuif nyir. Nawr Kalizaq armur gawr ngae tiqjawr, aqgeu jeq-eu gharduq, aqgeu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae gawr le. Ngar Kalizaq armur teumyav myav nae 20 30 mur gawr mir-e, 50 mur gawr mir-e laer aqcawq nae bi jaceuq le laer noeq nae gawr le laq? Maqngeur nar, ngar Kalizaq armur gawr-eu teugar teu 40 50 mur gawr nae aqcawq jawrgar pyur shar le laer gawr le laq? Maqngeur nar, nawr aqgeu jeq mrshar maqkaq aqcawq nae bi jaceuq le laer mr le laq? Haeq teu ngar aqyuif nyir-or, heulof-aer mr-euq nar tiqkawv lof-aer maqhuiq ler nya. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, tif de aqyuif nyir de. Aqdui Kalizaq armur gawr-eu khoer de, Kalizaq armur gawr-eu khoer khanqsaer javlarni khoermyav teumyav mur gawr miq le laer khanqsaer javlarni mr-euq nar, nawr aqcawq tiq ghaq-anr, aqdui aqcawq tiq ghaq-anr bi gawflar-awr nae bi janrlar-euq nar, de, nawq nae taef gawr ngaq laer ngaq nae taef gawr ngaq laer maqdov lar-euq mirnae, maqbi lar mawf-eu deuq. Khoer-aq tiqkawv lof maqbi huiqlar mawf-a. Ngaq-anr jeq aqdui lafov tiv-ir bijawr mawf mae. Tiqkawv lof-aer maqbi huiqlar mawf-a. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, aqdui ardanq bae ngae nae khanqsaer bijav lar-eu laer bae-euq mirnae, nar-eu mirnae, aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer bijawr lar nar, aqkar nawr khoerghaq nae khawfni bae nga laer noeq paq laer noeq mirnae, maqbi huiqlar mawf-a. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, Kalizaq armur gawr-eu maqngeur nar, aqgeu jeq mrshar maqkaq khawfni pyurshuir zalarni laer dawqpaeq taq-awr nae mr-euq nar, de, nawr hawr nae ngar aqcawq-anr maqbi huiqlar mawf-a. Aqdui naeq-aer maqbi mrlar mawf-a. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Kalizaq armur khoer 50 mur gawr taq khoer yur-awr nae pyur ba deuq-anr taqpaq ter sharlaq laer, sharlaq laer nar, nawr taef maqza beu lawr. Nawq naeq-aer cantae lar-euq ghaq, nawq naeq-aer gorlar-euq ghaq khoerghaq-anr keuv yabif beu lawr. Maqngeur nar khawfni, khoerghaq nae khoerghaq par gor dzaeqler nae nawq nae gawr taq-eu khoer par yurgeuf jir nae aqyawf par aqyawf nae hawrjeq nawq nae gawr taq khoer aqyawf nae par caegeuf jir beu lawr. Haeq heulof ghae mirnae, tiqkawv lof-aer maqbi huiqlar mawf-a. Heu-aq dawqpaeq taq-eu maqtaq tsaq-euq mirnae, maqbi huiqlar nya nga. Aerlawr khawf Miqyaer-euq dawq-anr nae dawqpaeq taq-awr nae mr-euq nar, heulof maqshar noeq nga. Aqjox sharnoeq nga laer aer-euq nar, Yawjeq majeq ngar Kalizaq armur gawr ghae nar, ngar ngaq-euq gharduq nar beu 30 mur gawr nya, gawr nya nga lawr. 30 mur gawr nya nar, ngaq-euq maeqnan tiq ghaq cantae lar-eu ghaq, ngaq nae sheuqghanr sheuqbymr ghaq khoer, ngaq-euq lof-aer 30 mur taef gawr nya nar khoer-aq, aqkar nar 60 mur-anr mqbyan nya-eu nga aqyuif nyir-or. Khoerlof taef noeq nar de, ngaq nav taef bi gawr nya laer noeq nar, khoerlof maqngeur ni, ngaq nav maqtser oeq nav ngaq nav bi gawr nya le laer yanoeq-eu nga. Khoerlof gawr nya nar, khoerlof noeq nar, nawr 30 mur taef gawr nya-euq khoer aqyawf davlar-euq nar, aqyawf 60 mur par gawr-eu nar, 90 mur javlar nga aqyuif nyir-or. Nar khoer kakhof-eu jeq khawf ni parya dzaeqlar nga. Khoerlof noeq nga aqyuif nyir-or. Yawjeq majeq, Kalizaq armur sheuqghae luf-eu jawr nar de aqyuif nyir de, ngar heulof-aer ma aqyuif nyir-or. Aqduimaf-euq hawkhaeq nae tiqpov par haw ma de. Tiqkawv lof bihuiq lar, bihuiq lar teugar teu aryaer jov huiq nga laer nar, ngar saqlaq geufluf nga lawr aqyuif nyir-or. Nar ngar Kalizaq armur-anr sheuqghae luf nga lawr. Sheuqghae luf-eu nae Kalizaq armur khoer mur lafkhoer, Kalizaq armur khoer mur lafkhoer dawqtawvluf de, dawqtawvluf nymrsawr jir hawr nae arghaq-anr gui haw ngae, 100 ghaq jawr-euq nga. 100 ghaq jawr-euq nar, ngar ngaq-euq danzar bigeuf yaf-eu ghaq-anr de, ngaq-euq nav maqngeur nar, maqbi nya dzaeqler mawf nar de, ngaq-euq tav maqbi nya dzaeqler mawf nar, ngar maqjawr-ir ngae aqyawf sheuqghae lar khawfni, khoermyav-anr maqpar le nya nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf khawfni aqdui lof-aer khoernav ngeur nar, maqnya-euq mirnae, maqjanr nya-euq mirnae de, maqngeur nar aqdui ha nav maqpar nya nar ngar dzaeq. Nawr hawr nae ngar mqmaq maqbyav zarzir maqya jawr-eu mirnae, Kalizaq armur khoer mur-aq aqcawq-anr yabi caw-eu mirnae, aqcawq-anr yabi sheuqghae yaf-eu mirnae, aqdui ha nav nav maqnya-eu tsawrhaq par jawrlar nar, aqdui ha nae 100 ghaq sheuqghae luf khoer aqyawf par jawr-ar nar par teq-ir nga aqyuif nyir-or. Par teq-ir-eu khoer-aq, khoerghaq yawlaeq maqpar ngeur-a siq aqyuif nyir-or. Aqdui yawlaeq mae. Aqjeq mirnae, aqdui ha sheuqghae-eu ghaq tiq ghaq maqjanr dov naeq ya nya-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer khawfni aqdui ha-anr aerlar-eu mae tiqnan, nawr aqjeq mirnae maqsheuqghanr maqsheuqbymr yaf-ir laer, aqyuif nyir-or. Nar teumirnae, nuinoeq tmq byaerdzae yaf-awr nae, heulof yanoeq-a nga. Tiqkawv lof huiqlar manrlar-eu aernar, sheuqghae-euq khoerghaq aqdui ha-euq, aqdui ha sheuqghae ghaq geufluf nar de, ngaq-euq danzar bigeuf lar ghaq ngaq navmaqtser nyiq nav smq nav bi nya dzaeq le laer, aqdui ha nae sheuqghae khoer 100 ghaq jawr-euq nar, aqkar aqyawf sheuqghae lar ngae, 400 500 ghaq bijawr larni, khoerngae tiqjawr nawq-euq khanqsaer keuv jaev yaf mae. Aqjox jaev yaf nga laer aernar, nawr maqjawr ir-awq ni, nawq-euq tsawrmyanr dov yaf mae. Nawq nae sheuqghanr sheuqbymr yaf-eu ghaq, hawsher-eu gardeuq-anr arnavni bae mi nga laer, nawr nmr yawduir ma-aer sheuqghanr sheuqbymr yaf-eu nya-euq ghaq nga laer aqcawq nawq-anr jaceuq mae. Miqyaer jawrgar lekeuv khawfni nawq-anr khoerlof jaceuq naeqlaf mae. Nar-eu mirnae, tiqkawv lof huiqlar-eu garkawv aerngae, dawqpaeq teugar teu ya lavzif muiq nga laer heulof mawr nga aqyuif nyir-or. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 10 lafkhoer aqjox taq nga laer nar, ngar Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-anr ghoe-awr, tsawrganr anr-eu nymr tsov-eu yawsanr lof-aer gawrdanq bae-euq ma. Khoernar, yawqghaq yawq khoergar nae ya tsovdav lef taef-a. Aerkhawf, yawqha aqgeu jeq, yawqha maqngeur nga de. Aerkhawf, yawqghaq navluf aqjox-aer tsovdav lef-eu laer yawmuiq-aer sharnoeq-awr tsovdav lef-eu tsaq mae laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov iqnan ghaqkhaer deuq nae baetaq-euq maqngeur nar, saqlaq tiqdeuq navnav nae baetaq-euq maqngeur nar, aqdui ha bae-ir-euq teu lawr. Aqgeu jeq nae tsovdav lef-eu laer aqduimaf yawmuiq paq-aer ya tser mr haw-awr nae ya tsov nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, miqdzaq nae tser haw nga. Miqdzaq laer aer teugar teu-aq, yawshawr saflar-anr aerkeuv mawf mae. Yawshawr saflar, nawr aqgeu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr nga laer, aqgeu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr nga laer yawshawr saflar aqyawf tser mr haw nga. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 13 aqjox-aer taq nga laer nar, yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq-euq lof-aer dovlar taef-a. Aqjeq mirnae aer-euq nar, khoerngae nan aqgeu ghaq aqjeq smq-awr tsov-euq nga laer byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-awr shar-euq jeq-anr miqdzaq nae panmaeq naeqlaf taef-a laer nga. Nawr uqjir nae tsov-euq laf, darkawq nae tsov-euq laf, haqlo nae tsov-euq laf, pyur nae tsov-euq laf, saer nae tsov-euq laf laer, yawshawr saflar nawq-eu nuima-anr tser mr haw nga. Nawr Kalizaq armur gawr baebae ngae nae pyurshuir-anr dawqpae taq nae gawr-eu nga laf? Khanqsaer jaev-eu baqdanae gawr-eu nga laf? Maqngeur nar aqgeu jeq bae gawr-eu nga laer, teugar deuq-anr yawshawr saflar nawq-eu nuima tser haw nga. Nar teu ngae nga, nawr mqtav mirkhanq-anr ler nae jawrler ngae tiqnan byacaevni yawshawr saflar panmaeq naeq nga. Nawr aqgeu jeq-anr dawqpae taq nae mr le laer, tsawrhaqzaq beu maqhaw nya nga lawr, maqhaw mawr nya nga lawr. Nawr nae ngar maqhaw mawr nya. Iqnan aqjox-aer ngaeq ngaeq-aer aqjox jawr jawr ni, tsawrhaq tiq ghaq navnav nae bi aer doer taq-awq ni, tiqnan Miqyaer maeqshi le ngae, aqcawq nae aer doer taq-euq lof-aer maqngeur paq lawr. Tsawrhaq tiq ghaq nav nae jaceuq taq-awr khawf ni, Miqyaer maeqshi le ngae, jaceuq taq-euq lof maqngeur paq lawr. Aqsur-aq siqnya aqyuif nyir-eu, Miqyaer maqngeur nar maqsiq nya. Nuima lafkhoer tser mr haw-eu nar-eu mirnae iqnan nawq-euq nuima lafkhoer tser mr haw-eu tiq ghaq jawr-eu mae laer ngar heulof-aer aernaeq ma aqyuif nyir-eu. Haeq gar deuq haw ma. Lormav deuvma 14 deuvzaq 11 nae 12 lafkhoer aqjox-aer taq nga nar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq aqmyanluf daefluf ma. Yawqghaq navluf ngaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq yadmq lar-awr, maeqlar yawqlar navluf Miqyaer-euq maeqshi ya aerdov taef-a laer. Nawr nae ngar ya aerdov nga aqyuif nyir-eu. Dawqtawvluf nawq nae har mr har shar-euq, ngaq nae har mr har shar-euq jawqjeq navluf ya hawjeq ya aerdov jir nga. Miqyaer-euq maeqshi jawrler ngae tiqjawr, aqli-or laeq nawr Kalizaq armur teumya armur bae-euq khoer nawr aqjox noeq nae aqjeq-anr dawqpae taq-aer nae bae le laer nawr ya jadov nga. Nawr ya jadov nga lawr. Nar khoerngae tiqjawr nawr jaqmyawf myawf nar khawf ni Miqyaer nawq-anr pawv laer, nawr jaqmyawf myawf nga laer panmaeq naeq nga. Nar nawr jaqmyawf maqmyawf nar khawf ni nawq nae har mr har shar-eu jeq ya aer nga. Ngar-aq pyurshuir-anr dawqpae taq-aer nae mr ma, Aqda Miqyaer-or laer. Maqngeur nar-awq ni ngar-aq aqyawfmaf-anr gaq baqdanae mr ma laer, ngar-aq shawrjaev ni jan lafkhoer mr ma laer. Nar gar deuq deuvzaq 12-anr par haw kaiq ngae heulof-aer taq nga. Khoermirnae aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq garkawv yawqha Miqyaer-anr yadzawr naeq-eu mae laer taq nga. Teumirnae lawr aqyuif nyir-eu, nawr nawq-euq garkawv aqjox dzawrnaeq mawf nya Miqyaer-anr. Nawr yawmuiq paq-aer sharnoeq nae yadaef-eu mae. Ngar yawmuiq paq-aer sharnoeq nae yadaef-eu mae. Ngar ngaq-euq gar mrcawq ghawqmya jawr ma. Aqyawfmaf yaerbof dzaw-awr, aqyawfmaf saqlaqma geufluf mae. Ngar aqyawfmaf saqlaqma geufluf-eu gar ngaq nav maqbi gorler laer ngar aqyawfmaf-anr lavtsoeq nar, tiqnan ngaq nae lavtsoeq teu, ngar ba Miqyaer jawrgar le ngae ya dzawrnaeq ler-eu mae. Ngar ngaq nav ngaq taf-anr maqbi gorler laer lavtsoeq duidui ma Miqyaer-or laer. Nar, ngar heulof lavtsoeq-eu khawf ni maq lavtsoeq-eu geuf-eu nae Miqyaer maeqshi yawf ler nya laf aernar, maqyawf ler nya. Aqyuif nyir-or, teumirnae aqduimaf nuima teu aqjox yataq nga laer aer-eu nar, shawrjaev ni yataq mae. Aqcawq artiv gorler mawr nar laqkhaq ya caw caer naeq mae. Tiqkawv lof-aer ya huiqlar-eu mae, ya manrler-eu mae. Tiqkawv lof-aer khanqsaer za nar-awq, tiqkawv lof-aer khanqsaer maqza nar-awq ni maqza ni, khoermyav maqtser khoernav maqtser aqcawq aqdui taf-aer yabi gorler-eu mae. Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-euq nar, yawduirma-aer huiqmawf manrmawf-eu deuq-aq de, mq khoertav yawduirma-aer huiqmawf manrmawf-eu deuq-aq, aqcawq kuirlaf zaqkhav ya geuf, aqcawq lafov ya jawr nga laer mawrlar nga. Nar-eu mirnae heugar hmq yasiq nya taq nga. Jarlif jardiq deuv gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuv-aq 15 lafkhoer aqjox taq nga nar, yawqha de, tsawrhaq tiq ghaq nav nae mr-awr shar-euq deuq-anr miqdzaq nae puivdzaq nar, aqyawf smq-ir gar yadaq taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq miqdzaq-anr nae dzeur-ir-euq lof-aer yabuq-ir taef-a laer heulof-aer taq. Aqyuif nyir-or, nawq-euq daefzir nmr kakhof-eu khoer nmr za nga, ngaq-euq daefzir nmr kakhof-eu za nga, aqdui-euq daefzir nmr kakhof-eu za nga. Aerlawr khawf, aqdui ha nae Miqyaer-euq gar mr khoer dawqtawvluf ya smq jir-eu nga. Aqdui-aq dawqpae maqtaq tsaq-euq mirnae, pyur geufmawf-eu baqdanae mr laf, maqngeur nar khanqsaer za mawf-eu baqdanae mr laf laer, khanqsaer za mawf-eu baqdanae mr nar, aqcawq tiq ghaq navnav aqdui ha tar khanqsaer jav dzaeq nar mqbi jav mawf-eu beu aqdui ha lawr laer lavkar beu. Nar-eu mirnae haeq teu baqdanae aqduimaf tiqkawv lof-aer maqhuiq maqmanr nya. Kalizaq armur armaf armur birpav nawr ngar laer iqdaeq iqcae dovlar maqtsaq maqdzoerler nya-eu teu baqdanae ngar laer mawrlar-eu nga. Nar-eu mirnae tiqkawv lof-aer huiqler manrler-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf nymrcif aqjox dzawgeuf nga aernar, duqcir ka naq-euq, nawq-eu duqcir ka naf-awr nae aqcawq-anr khawfni ka naf-ir nyani, hawr-eu tsovdav lef-eu khoer nawr aqgeu jeq nae tsovdav lef le laer aqcawq-anr khawf khoerjeq nae bi yabi tsovdav lef nga. Nawr Miqyaer-euq dawqpaeq-anr nae, hawr jeq Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae tsovdav lef nar, aqcawq-anr khawfni khoerlof tsovdav lef-awq laer yamaeq naeq nga. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae heugar kawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar-euq ma. Aqyuif nyir-or de, nymrcif yawqghaq navluf-anr khoerlof kurcawq ma. Ngar aqdir aqma nar tiqjeq taef ngaeq laer dur gar nae, aryamq maqjav nya laer nyiq jeq luf ngaeq-anr ngaeq-anr ngaeq le. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae gar narhaq teu laer caev le caev khof laf laer arcuiv ghae paq. Aqyuif nyir khawfni lawr, aqgeu jeq nga laer aernar, tiq nar, yawqha-euq daefzir duqcir ka naf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, de, nar nyiq jeq tiqjeq nar, tiqkawv lof huiqlar-eu khoer lawr, aqdui ha ka naf taef maqngeur, aqcawq-anr khawfni yabi huiqlar-eu maqlavtsoeq ni maqngeur nar, aqdui ha nya-eu khoer khawfni aqcawq yamaeq naeq-eu laer, aqdir aqma nar laer birpav-awr nae, yawqha mawrdo de-awr jeq duqcir ka naf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, khoertav jalar maqngeur nar khawfni aqcawq-anr aqjox-aer yasheuq bym nga laer khoerlof jalar nmr yawmuiq mya laer khoerlof-aer arnoeq lawr ma. Aerlawr khawfni iqnan nymrcif heu taef nyiq jeq luf heulof ja jar-ir ma laer noeq mirnae khoer arcir cuiv, aqyuif nyir khawfni arcir cuiv ngeuqler maqsiq. Tov-eu ni arlawr lawr narhaq nar ghovshaw lar mae aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae heulof-aer ghaq bifnaeq ma aqyuif nyir de. Aqduimaf tiqkawv lof-aer yahuiq yamanr lar mae aqyuif nyir-or. Aqduimaf-euq daefzir nya-eu teugar teu-aq, nuijan khav-eu teugar teu-aq, aqcawq-anr bi haw teq-eu, aqcawq-anr bi shafdawr-ir-eu laer maqngeur aqyuif nyir-or. Aqdui ha-anr khanqsaer bi jaev laer maqngeur-a. Aqdui ha-anr bi nya bi bym-euq, nuijan bi khav-eu khoer-aq, aqcawq-anr bi sheuqghanr bi sheuqbym-eu laer mae. Aqcawq-anr bi sheuq, aqcawq-anr cawba-eu laer, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-eu laer mae aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr ghaq khoerlof-aer bifnaeq mawf mya. Aqyuif nyir-anr haeq gar aqkar nar, yaerbof lawr, yaerbof ngar aqshuiba aer-euq lof-aer, aqkar nar yaerbof teu Yorhaq sanqbof nae tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-aer de, dzawdzaw-aer ir ma laer khoerlof kurcawq ma aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, tiqghaq nav nar, yaerbof teu gui ngae maqghovshaw lar-eu jawr-eu paq, ngar har ghovshaw nya-eu jasawr lar ma. Ngar janluf le, teugar deuq-anr narhaq luf-eu tiqghaq nav nav ngaq navmaqtser siqnya siq laer nar, nawmaf nae, nawmaf siqnya-eu khoer khawfni, ngaq-anr khawfni bi janaeq mawf mya nar, khoertaef maqngeur. Yawjeq majeq ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv ngaeqluf ngae, yaerbof ardeuv tiqdeuv ngaeqluf ngae, Miqyaer nawmaf-anr tiqjeq laer parpan naeq nya aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, ngar aqyuif nyir kurcawq ma de. Khoerjeq aqkar lar nar, Yorhaq-euq sanqbof tafler-awr nae dzawgeuf lar ma laer uqshoe tiqpov arcir cuiv aer-euq lawr ma nar, ngar nymr keuv nymr tiqpov arcir cuiv aermawf nya siq. Uqshoe nar, aqjox dzawle laer khoerlof-aer arcuiv aernaeq maeq khoer gardeuv-anr hawluf-eu deuq maqya gaq-eu paq ngar dzar tiqpov par aer shaw naeq ma. Aqkar nar, yaerbof tiqpur purlan ni tiqdeuv khoer gui-awr nae, tiqdeuv khoer aryamq tiqpeu nyiq peu zmq-awr nae, aqjeq-anr aermawf nga laer heulof dzawgeuf lar le laer heulof kurcawq le aqyuif nyir-or. Ngar nymr cav civ par aer pov ma de. Aqjox nga laer nar tiqdeuv gui nae aqjox dzawgeuf le laer aqyuif nyir-anr civ aer pov naeq ma. Yawjeq majeq aqdui ha Yorhaq deuvma smr-anr dzawgeuf laf nga lawr aqyuif nyir-or. Yorhaq deuvma smr dzawgeuf laf-awr nae aqduimaf yawqjawr nav siqnya luf-eu Jarlif ardeuv-anr aer ma de. Aerkeuv laf nar, Yorhaq deuvma smr deuvzaq 16-anr dzawgeuf laf nga lawr. Dzawgeuf laf ngae tiqjawr aqdui ha gui nga lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan-eu aqsur ghaq maqkaq lawr, tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, uqmaf maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer heulof-aer taq nga lawr aqyuif nyir-or. Nar teudeuv lafkhoer nar, aryamq teu-aq, nyiq peu taef-aer nmr maqdzawq jir nya jeq nga aqyuif nyir-or. Laer gui-iq ngae tiqjawr, Miqyaer teu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mae laer aer teu, Miqyaer teu aqsur-anr aerkeuv mawf nga laer haw-awr nae, nar mirtsaqzaq-anr laer aer teu mirtsaq teugar teu aqjeq aermawf nga. Nar gaqdui dui-eu laer aer teu aqjeq aermawf nga. Aqyawf-euq zaqyo laer aer teu aqgeu jeq-aer aqsur-anr aermawf nga. Tiq ghaq taef laer aer-eu aqjox tiq ghaq taef gar aermawf nga. Nar, aqyawf zaqyo kharjan laer aer teu maqya cawv-ir laer aqgeu deuq-anr maqya cawv-ir gar aermawf nga. Nar, uqmaf maqbyav zarzir daef-eu laer aer teu aqjox-eu gar daef gar aermawf nga laer heulof-aer hawqhaw ir le nar, heudeuq gui ghaq nar, deuvzaq 17 par gui le. Aqjeq mirnae aernar, deuvzaq 17 de, aqjeq mirnae aer-eu nar, mirtsaq-anr yarkhaq bidar-eu laer Miqyaer aqyawf-anr, aqyawf-euq zaqyo-anr mirtsaq-euq khoertav khaerghae lef-eu maqngeur-a. Mirtsaqzaq aqyawf-euq baqdanae kakhof-eu jeq zanya ni khaerghae lef-euq mae laer. Heulof-aer nar, aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer aer-eu teu aqjox dar gar aer nga, aqjox aer nga laer heulof-aer tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-aer heulof guiqgui ir ir-aer heulof-aer arcuiv ja sawr ja sawr-aer, bar yawoer gar tiqdeuv nar nar, yawoer gar khawf ni ya of khof ir-a aqyuif nyir de. Nar tiqdeuv nar nar, hawjeq yawshuif gar khawf ni ya caev anr lef laer heulof-aer ghae mae. Nar heulof-aer dzawgeuf le laer heulof kurcawq le. Tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-aer dzawdzawr ir ma laer heulof kurcawq le aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, aqkar jawr nae nar, aqkar jawr nar ngar, hawjeq lawr jan-eu hawjeq yawtsaq jeq-anr jan baoq khoer jeq garkawv tafler-awr nae ngaeqlar le. Yawtsaq jeq-anr jan baoq khoer arnavni huiq nga ha laer. Nar gar nae nar, dzar tiqjawr nar, uqshoe ngaq nae aer-euq lof-aer dzawgeuf lar ma laer heulof-aer laeqhmq taq ma aqyuif nyir. Nymrcif-aq aqyuif nyir-anr haeq gardeuv-anr guiqlanq shar caw gar ler-anr ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu mae, maqngeur nar khawf ni Miqyaer sheuqghae luf-eu mae laer heulof jan ma. Iqnan nymrcif gardeuv-anr guiqlanq shar caw nar, ardanqbae jeq nar gardeuv narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq lawr nar-eu gawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae shar caw naeq ma. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf ni, gardeuv dzaw sawr-eu teu iqnan tiqkawv lof huiqlar garkawv-anr tafler-awr nae shar caw naeq ma. Nar smr jeq tiqjeq nar, aqkar aqduimaf ya dzaw davlef-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf ni shar caw naeq ma de. Gardeuv-anr heu smr jeq shar caw naeq ma. Nar tiqghaq navnav-euq aqyuif aqnyir bav taf maqter jawr nae guirdeuv deuv-eu gar jawrluf nar khawf ni guiqlanq tiqkawv lof shar caw ma laer heulof kurcawq ma. Guiqlanq tiqkawv lof shar ma de. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nymrcif khawf ni aryamq bifnaeq laf-awr nae Aqda Miqyaer-eu hae, tiqkawv lof-aer huiqlar garkawv tafler-awr nae ngamaf ya ja sawr-euq ma. Aqda Miqyaer-eu hae, gardeuv narhaq luf-eu tiqghaq navnav, Aqda Miqyaer-eu hae, aqyawfmaf nuima lafkhoer duqcir maqka naq ghae taq-euq nar khawf ni, Aqda Miqyaer-eu hae, nawq-euq yaerbof yaerdawq nae duqcir bi ka naq ghae lawq. Aqyawfmaf duqcir ka naq ghae-awr nae, Aqda Miqyaer-eu hae, tsovdav lef ngae tiqjawr nawq-eu dawq-anr dawqpae taq-awr nae tsovdav lef nyani khawf ni nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Aqda Miqyaer-eu hae, tiqpov navnav tiqkawv lof huiqlar-eu laer aer teugar teu-aq, nawq-eu dawq-eu dawqpae-anr maqtaq ni tsov nae janluf-eu nar maqawq nya. Aqjeq mirnae nga laer nar, tiqghaq tirghaq iqdaeq iqcae jav-awr, tiqghaq myavnav nav-euq baqdanae, nawr ngar maqbi huiqler mawf, nawr ngar maqbi gordzaeq ler mawf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-eu hae, tiqkawv lof-aer gorler aernaeq-aq maqawq nya. Teumirnae yawshuif shuif laer iqnan, Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu dawq nae ngamaf-anr baepar naeqlaf. Nawq-eu gaq-eu jeq nae ngamaf-anr baepar naeqlaf. Nawq-eu gaq-eu jeq ngamaf nuima lafkhoer bi anr-awr nae, Aqda Miqyaer-eu hae, mirtsaq khoertav jawrluf-eu Kalizaq deuq tiqghaq tirghaq nawq-anr tiqkawv dini siqnya lar-awr nae, tiqghaq tirghaq nawq-anr tiqkawv dini sharpov-aer nyani, ngamaf tiqkawv lof-aer huiqler manrler-awr nae, yawqghaq navluf Miqyaer sharpov nya-ar ni, heulof-aer huiqlar manrlar nyani nawr jawr nae sheuq naeq siq. Aqda Miqyaer-eu hae, gardeuv narhaq luf-eu tiqghaq navnav nar-eu gawr-eu jeq jav nar khawf ni, Aqda Miqyaer-eu hae, yadaq luf nar khawf ni nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Aqda Miqyaer-eu hae, aqgeu jeq nar-eu maqkaq, nawq-eu Zaqmar Yeqsur Kali-euq maqnar markhaeq baqdanae taqler jir-euq mae aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-eu hae, ngamaf jan ma. Nawr ngamaf ya nar-eu arpoeq nawq nae tsoeq jir-euq mae, Sanqpaq Yeqsur. Nar teumirnae iqnan nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae dawq bif-eu ma. Dawqtawvluf taqler jir-awq laer, nawq-eu aqlaf-anr nae yoerdov lef-eu siq, nawq-euq aqkuir-anr nae yoerdov lef-eu siq, nawq-euq uqduq nae yoerdov lef-eu siq, nawq-euq mawrdo nae yoerdov lef-eu siq khoer, maqnar narluf gar dzaq-aq ghae-awr nae, maqle narluf maqaer, shaqjir buf-ir luf maqaer, aqgeu jeq narluf maqkaq dzaq-aq ghae-awr nae, nawq-eu siq nae tsiqshawr naeq lawr. Nawq-eu siq nae bi yawshuif shuif laer baepar naeq lawr, bi nmq lar lawr, shaqjir yawshuif shuif laer bi dov lar lawr, yawoer-anr bi of khof-ir lawr. Aqda Miqyaer-eu hae, teumirnae nawq-eu Zaqmar siq-anr ngamaf ghoe ma. Dawqtawvluf taqler jir-awq laer dawq bif-ir ma. Aqda Miqyaer-eu hae, gardeuv nae nar, ngamaf gardeuv-anr ya ja sawr lef-a siq. Ghawqmyanr keuvni, maeqhu paw ngamaf ya ja sawr le-eu ya dzaw-eu nawq-eu yaerbof ya dzaw ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, haeq narhaq deuq-anr khawfni nuima-euq larghov pan-awr naqbawr pan-awr nae narhaq-eu jeq khoer nuima gar anr-awr nae, yawqha-euq nuima lafkhoer mirtsaq mirmuiq pyeuf-awr nae daefdov lar-awr nae, 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr siqdov ni nawr janrnae sheuq nae, yangaeq ghaq-anr khawfni Aqda Miqyaer-or, yawqha nuikhanr taqbi pyeuf. Nawq-anr nae oe-euq dawq bipyeuf-awr, nawq-anr nae oe-euq dawq pyeuf-eu lof-aer, nawq-anr nae oe-euq dawq khoer aqyawfmaf-euq daefzir-anr gar narhaq luf-eu daefzir-anr gar anr ngae tiqjawr, daef-eu baoq khoer bi daefdov lar-eu lof-aer durni, haeq gar yangaeq-eu ghaq-euq daefzir khawfni bi daefdov lar lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-aq lafkhoer nae taq ma de. Dawqtawvluf ngamaf nae yamr yashar-eu teu-aq, nawq-euq yawshaef khanqsaer heulof-ur Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Gardeur nae nar arsaq saq ma aqyuif nyir de. Nymrcif-aq, gardeur nae nar saq-awr nae, aqkar jawr nar ngar jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae nan-anr lar de aqyuif nyir de. Jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae nan naqliq 6 laf 7 laf-anr teukaq-anr lar ma. Lar nae, yawtsaq jeq-aer jan baoq-anr tafler-awr nae, dzawgeuf lar-awr nae nar, jawrnan dzeur-eu 3 nan ngae mir nar, Yorhaq sanqbof-anr tafler-awr nae tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-aer dzawlar le. Nar ngar paw-awr paw-aer janr nae gardeur bi caevdov lar ma. Nar, yaerbof-awr jeq yaerbof parduq teugar teu baflaf nae, baflaf nae dzawlar de. Nar, nawr nawq nae gui-euq Jarlif ardeuv teudeuv aqjox ghovshaw lar nya laer, gardeur-anr bofdav laf de. Bofdav laf-awr nae tiqkawv lof ja sawr le. Ja sawr-eu aryamq laer taqdov taq nae janr ma. Nar-eu mirnae, ngar yawduir ma-aer, hawrjeq lawr, yawduir ma-aer, hawrjeq bi dzawlar mawf nya aqyuif nyir-or. Nar, ngar taef maqngeur nawmaf-anr khawfni guiqlanq yawduir ma-aer pyeuf taef-a laer heulof-aer noeqtmq mya aqyuif nyir-or. Ngar yaerbof teugar teu aqjeq mirnae heulof-aer ja sawr lar mawf nga laer aer-euq nar, tiqpov nav nav aqduimaf yaerbof gui ngae teugar teu maqghovshaw-aer nya aqyuif nyir-or. Tiqpov-aer maqghovshaw-aer nya. Maqghovshaw-aer mirnae, ghovshaw-aer nyi naeq aqgeu deuq-anr pov-ir nmr laer heulof noeq-aer mya. Nar, aqcawq nae tiqdeuv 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 duq jawr ni maeqtaq gar gawrdeuv haw-aer ngae tiqjawr ngaq-anr ghaq yawduir ma zalar nya. Nar zalar ngae tiqjawr ngar khawfni aqkaqzaq-anr ghaq bifnaeq ma laer heulof-aer noeqtsaev nae ngaeqlar-euq jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir-or, ngar dzeurlaf ngae, teugar aryamq arcir cuiv jav ngar siq aqyuif nyir-or, ngar arcir cuiv ngaeq ma siq de. Aqduimaf teugar teu tov lor dzaw teugar teu aqyaer jov huiq nga laer, ngar gardeur narhaq luf deuq-anr ngar heulof-aer narhaq mawf mya. Sanqpaq Yeqsur nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-anr nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-euq laer boftaq maeq lawr aqyuif nyir-or. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf haw-ir ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq gardeuv-anr, uqduq tanqnymr-euq povka gardeuv-anr, yawr anqluf anq, pyur dawqpar luf dawqpar, nar, yamir khaqkhoeq anqluf anq, nar yawqjeq narluf anqluf nga gardeuv-anr anqluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima paerlar-awr nae, nuima paerlar-awr nae, saqkawr jeq arcav yur-awr nae, cav pyeuf pyeuf-awr nae, juif juif tae maeq lawr. Juif juif tae-aer nae, aqyawf tiqdawq ngaeq-eu nar, jov ngaeq nga laer nar, ngaq Da-euq uqduq tanqnymr nymrma teu-aq, guiqlanq shar-eu nymr yabi pyeuf-eu mae. Nawmaf taq laevdzuq bipyeuf-ir taq nga, jeqgaf jeqka mr duq bipyeuf-ir taq nga laer aernaeq mae lawr. Nar gardeuv nae nar beu Sanqpaq Yeqsur aqyawf Yorhaq sanqbof nar, aqyawf aerka taq gar aertaq nar, uqduq tanqnymr nymrma laer aer-eu teugar teu-aq, uqduq tanqnymr laer aer-eu teugar teu-aq, hawrjeq aqyawf kamq shir-awr nae smq nan smq mirnae ghofdaef lar-awr nae Kalizaq armur bae gar aermawf-a laer heulof-aer taq. Nar teumirnae iqnan gawr gui ngae tiqjawr, tiqdeuv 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 hawngae, uqduq tanqnymr laer aer-eu teugar teu aqgeu jeq-anr aermawf nga laer hawngae tiqjawr, haeq laer dovlar nga aqyuif nyir-or. Teugar teu dzaw gar ir ngae yamawr mae de aqduimaf de. Uqduq tanqnymr laer aer ngae, yawmyaq deuv ya caev mir-a lawr aqyuif nyir-or. Uqduq tanqnymr laer aer ngae, Yorhaq sanqbof deuvma 2-anr aertaq-euq nae deuvma 2 ngar laq. Uqduq tanqnymr lavshawr-euq laer aertaq deuq, Yeqsur nae uqduq tanqnymr lavshawr-euq, hawrjeq deuvma 2 ngar. Heugar aertaq nga, Sanqpaq Yeqsur aqyawf uqduq tanqnymr deuv, hawrjeq Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 14 aertaq nga de. Khoerngae, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer mawrner yawr hawr-eu khaqkhoeq anq-eu deuq-anr mawr nae aqyawf nae taedzae mae laer aertaq ghoer. Nar uqduq tanqnymr nymrma laer aer-eu teugar teu hawngae aqgeu jeq-anr aermawf nga laer nar, uqduq tanqnymr gardeur Yeqlursaqlaeq nymr tsovtaq-euq nymr taef-aer aermawf la laq aqyuif nyir. Yaerbof-anr hawngae dawqtawvluf hawngae heugar hmq taef-aer aermawf maqngeur nga. Haeq kar nmr hawrjeq nishawq sarpaeq hawrjeq aqkar jawr dzawrlar ngae dawr teugar deuvzaq 14 keuv-a nar, ba yawqgar yawqpar ya caevlef-a siq de aqyuif nyir de. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 17 geuv ya caevlef-a. Heugar aqjox aertaq nga laer nar, nawmaf-aq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq mawrdo lafyaq khoertav-anr shir-euq gar nae nawmaf-anr zanrkhof laf-euq mae. Yawshawr saflar jawrduq pyeuf-eu mae laer nar, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19 keuv heulof-aer taq. Aqduimaf mawrdo teugar deuq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a laer. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae uqduq tanqnymr nymrma laer aer teugar teu-aq aqduimaf mawrdo-anr aermawf nga laer mawrlar-euq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma khoer ir ngae tiqjawr, manrner anq-eu aqnyoq anq-eu, aqnyoq maqanr nga, manrner anq-eu, yawr anq-eu, khaqkhoeq anq-eu, pyur dawq dawqpar-eu, jiqgav jiqkar taef mrluf gar mawr ghaq nar, ghoer nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf hawrjeq arcav yur nae, arcav khoer darcuir lavpyeuf-awr nae diqdir tae nga. Uqduq tanqnymr lavshawr-euq laer aertaq uqdzan nar. Nar, yawjeq majeq uqduq tanqnymr nymrma khoer aqduimaf mawrdo pyeuf-eu nar lawr aqyuif nyir-or. Uqduq tanqnymr nymrma khoer, hawrjeq aqduimaf mawrdo pyeuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf mawrdo-euq lafkhoer hawlef ngae, oe ngae tiqjawr, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, aqgeu jeq taef sharnoeq luf aqyuif nyir-or. Jeqgaq jeqka jeq mr paq nga. Ngar iqnan aqgeu jeq anq-aer paq nga. Ngar pyur jav nae jov janr paq nga laer, aqduimaf nuima teugar teu, teujeq taef sharnoeq luf aqyuif nyir-or. Haeq teugar deuq toeqmaeq naeq nga. Sanqpaq Yeqsur oe nae aqduimaf-anr jeqgaq jeqka mr-eu hawr nae aqjeq pyur taef-aer pov-eu khoer, khoerjeq teujeq jirjeuq taef-aer pov-eu aqcawq-anr maqpae taedzae jir nae aqduimaf-euq nuima teu lavshawr naeqlaf nga. Ghoer nae yawshawr saflar jawrduq pyeuflar nga. Arhu baq aqdui haq khoer maqsiq nya aqyuif nyir-or. Haeq teumirnae uqduq tanqnymr nymrma laer aer-eu aqdui haq mawrdo aermawf-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqdui haq mawrdo-anr oe-awr nae, hawrjeq guiqlanq saflar paw haw ngae, Sanqpaq Yeqsur nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu khoer aqdui haq mawrdo aermawf nga laer mawrlar nga. Aqdui haq Sanqpaq Yeqsur nae bi lavshawr-euq nga laer, aqduimaf khaqkhoeq anqluf-eu, manrner anqluf-eu, pyur taef sharnoeq luf-eu, Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma teugar teu jeqgaq jeqka mrduq pyeuf-ir taq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Haeq gar heulof-aer dzawgeuf-ir le laer kurcawq le aqyuif nyir de. Ngar ghawqmyani ja-euq mya. Hawrjeq lawr, maqja laer dur gar ja-euq mya nar mirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer arsaq saq ma de. Hawrjeq lawr, aqjeq mirnae ja-eu nga laer aernar teugar deuq-anr aqkar dzaw ngae aqjox dzaw la laer aer bisiq nya mawf mirnae ja le aqyuif nyir de. Nar mirnae aryamq pawni aqcuiv par le nga. Mirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma de, yawqghaq navlar nae dzawlar-awq laer, yaerbof baflar nae dzawlar-awq laer heulof kurcawq de. Nymrcif-aq gardeur nae nav arsaq saq ma de. Aqyuif nyir-anr yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu laer heulof-aer dawqsaq saq ma. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar, saqlaq arsanq arjeuq arca nar-awq laer ceuguq ma. Iqnan aqdui aqkaqzaq jeqha meuq-eu jawr-eu yawqghaq navluf-anr kurcawq lar-euq jeq pyeuf ma. Aqgeu jeq kurcawq lar nga laer aernar, danrtav jawr nae jeqha meuq-anr ghaqmanr manr dzaqle-euq aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr aqkaq-eu dawq nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq-eu aqkaq dawq-anr nae maeq gar narhaq mawf mya laer nar, yaerdawq khawqnymr-anr guiqlanq shar tafle-awq laer heulof kurcawq ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawrluf-eu deuq tiqjeq hawmawr-euq nar, aqkaqzaq danrtav-anr nae oeka-awr nae meuq-anr gar mr dzaqluf-eu deuq aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar maqya narhaq mir-aer maqov shaw nya-ar khawfni jawrganq nga laer heulof hawmawr-euq ma. Nar heu mirnae aqsur-aq video teu hmq yamawr-euq nar, oe-awr nae ngamaf naeq-aer guiqlanq shar taf-ir jav mae de. Yaerdawq khawqnymr laer kur teu aqgeu deuq jav nga, aqjeq aqjox mrluf nga laer nar, ardanq bae-euq jeq-aq, มูลนิธิ pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, murtsoeq aqnmr cuqluf mae. Smr jeq tiqjeq nar, yaerbof dzawnymr khawfni pantaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq nar khawfni, Kalizaq armur laer khawfni pyeuf-eu mae. Kalizaq armur teumur aqjox kur nga laer nar, Yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur laer kur-eu mae. Taiq pawnae aer-euq nar khawfni, คริสตจักรบ้านสดุดี laer kur-eu mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof kurcawq ma. Yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur aqgeu deuq jav nga laer aernar, Siqpar dawqpae jav mae de. Taqlaq paqtuv lawr laer kur gar, jeqha meuq pawnae oe-euq nar, Taqnav Piliya laer kur gar oekeuv-euq nar, dawrnaq-aer jav-eu tmq mae de. มูลนิธิ laer boftaq-euq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Dzar tiqjeq nar khawfni, heugar paqtuv lawr jawrluf-eu Aqkaqzaq yawqghaq navluf khawfni kurcawq ma. Heugar jawqlawr jawrlawr ghaqmanr manr dzaq luf-eu, heugar yaerdawq khawqnymr-anr guiqlanq shar taf mawf mya laer, Aqkaq dawq-anr nae car-eu jaceuq maqngeur nar, Aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, lawq laer heulof kurcawq ma de. Yaerdawq khawqnymr-anr saqlor, dawrteuv, arjeq yaerbyan guq aqyawf ghaqkhaer sanqbof-eu lafkhoer nae tiqjaw-eu tiqdeuv tiqdeuv laer ghaq bif luf mae. Aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma. Haeq gar deuq yaerdawq khawqnymr-anr oe-euq yawduq maqbaw ni ghae nar, haeq gar ngaq beuto gar bofdav ma de. Teu nar ngaq beuto ma de. Ngaq-anr tov laf nar aqgeu deuq-a laer ngar par ja shaw naeq taef-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr gar Aqkaq dawq-anr nae car-eu jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, haeq gar yaerdawq khawqnymr oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.